Come on, the mission of your
Ma tu fai mangiare, tu senti un po' meglio. Qua riesco con tu scelto per dire tutto. Tu senti, io posso fare, tu senti. Non lo senti. Come senti, oh? Già senti, sono da senti, Prima tu sei un po' sciolto. Come? Sì. Ok, ma ti vai? Ibikombe?
numurozi mubi ni mubi ntabwo ntabwo nabyisize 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 imana twasinze ntabwo ari bayaje.